Yes, yes. Oh! Oh! Stop, stop! Peluz, que é melhor do que você vai acabar, não. Cruz, que eu mandei. Pelubau? Don't you scare me like that! Genie? Thanks. For your help. No. No sweaty kid. Also, why do I pick up a book? So, why do I hear anything?